Eer siz bilersiniz, ki bir insan desin te gagauz, ama neylän sän gösterecän sän gagauzsun? Biz onu göstereriz kendi dilimizlän. Nesoy var bir laf anılmış, ki yok ana dil, halk ta yok. Dooru. Da şindi bän siz gençlerä danışêrım, ki siz bu işlän taa serioz olunuz, çünkü battırmayın dilimizi elbettä. Sizin elinizdä bizim geleceemiz. Hem isteerim sölemää sizä, ki bän dä, deyelim, gerçektän çok mutlu oldum sizin ödülünüz için söz. Ki bakınız siz, te kaç yıllar içindä bizim Moldova devleti aklısına gagauzları getirdi da bu kadar üüsek uurda ödülü verdi. Misali, ne kadar, ne kadar bizi deneerlär. Heptän bizi bir tarafa brakmêêrlar. Şindi neysä, te dil için, bir-iki söz dil için dä. Da bu problema, ani nedän bu problema var bizdä? Onu da açıkça biz lääzım söleyelim te bu işi. Gider orada, te ne kadar gagauzlar var, iki dialekt. Komrat dialekti, Valkaneş dialekti. Ölä oldu. O ölä oldu. Açan bizim gagauz dili kuruldu, taa çok Komrat dialektindä lafedennär vardı bilgiçlerin arasında. Te artık rahmetli olan Dionis aga Tansoglu da, Baboglu kardaşlar, onnar kalabalıktı. O zaman kim bizim dilimizi ayaa koyduydu? Bilim tarafından. Büünkü günä kadar, o uura kadar gagauzların arasından kimsey taa etişmedi. O genä rahmetli oldu insan, Lüdmila Aleksandrovna Pokrovskaya. Onun kiyatları büün dä o kadar, deyelim, bilim uurundan çok üüsek uurda bulunêr. İnsan burada, Komratta işledi, studentlärlän aaraştırma yaptı. İki kiyat burada çıkardı. Gagauzların fonetikası, leksikologiyası, sintaksisi. Büünkü günä kadar kimsey o kiyatları, bana geler, açmêêr, bakmêêrlar. Sözlük çıkardılar studentlärlän bütün Gagauziyanın küülerindän. Da te bu Gagauziyanın da adı. Hep te bu er, er, er. Neredän er? Açan bizdä er, glide. O hepsi türkologiya kim üürendi, onu bilsin lääzım. Bu işleri biler. Er bir dä, şindi bän şindi türkologiyaya girmeyecäm, annatmayacam, o bir ayırı konu. Da şindi bakınız, şindi bizim dilimiz dä ilerlemeer. O da bir dooru. O ölä dä var. Çünkü iki dialekt karşı-karşıya geler. Literatura dili, o dil bir dialektin dili. Biz şindi diil literatura dilimiz. Bizdä yok literatura dili. Bizdä Komrat dialektindä biz lafederiz. Söleyelim açıkça. Açan iki dialektin, buradan da neysä laflar var, buradan da. Misali grammatika uurundan biri toplama. O, elbetki, o bir toplantıda bän bu işi açıkladım. O bir revolüţiya gibi olsun lääzım. Ama soruş, kim o revolüţiya yapacek, kim bu işi yapacek? Orada işlemää lääzım. Sän danış, bilim aaraştır. Te problematika. Da bencä, şindi eer biz bu dildän dä biz birazçık diiştirmeklär yaparsaydık, te bu bizim, ani te bilgiç insannarın kiyatlarına dönersaydık, bizim dä dilimiz ilerleyecek, sayılı. Neysä, neysä ilerleyecek. Bilä erindä durmayacek. Bilä saydarsak taa ötesi, bilä dä bu uurda da kalacez. Ama şükür, ani siz varsınız, yazıcılar, peetçilär, bilä dä gözäl dergilär çıkarêrsınız. Allah versin, bu dergi bitki olmasın. Gelän yıla bekleeriz eni numarayı. Peki dekabrda çıkar, paralı çıkar. Da, Allah versin. Ani bizim dä zabitlär sizi unutmasınnar. Ani siz varsınız. Ani bilä büük iş yapêrsınız. Çünkü bu, bän şeni söleyim, bän muzeydä işleerim. Valkaneş muzeyin direktoruyum bän. Bir yanından bizim istoriyanın bir payıdır. De, büün o, büünkü gündä çıktı. O eni. Geçecek, bakınız, 2-3 yıl, bu artık istoriyanın bir payı olacek. Artık istoriyamız olacek. Yazılı istoriyamız. Saalık, kısmet, eni başarılar dilerim. Yaamurcuk, bereket olsun. Saa ol. Saa ol.